Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Transport डिपार्टमेंटान जे स्पीड गव्हर्नन्स आसा तेका क्रॅकडावन स्टार्ट केल्ले आसा आनी खुबशे जे रेंट कार आसा ते इम्पोज करपाक केल्ले आसा. पयरूच आमची state road safety council meeting जाली. ते road state council meeting जाली तेन्ना आमी डिसिजन एक घेयला, हे चड चडूच एक्सिडंट रेंट काराचेर जाता म्हणून कितें तरी कारवाय करपा जाय म्हणून. So they are launching a drive because they are suppose to put speed governors, so everybody has to fit a speed governor. ते घालपा खातीर एक ड्रायव्ह हें केला. कोणें घालूना तेंचेर कारवाय जातली आनी बाकीच्यांनी ताबडतोब ते घालपाचे, because it is to control these accidents. कित्याक it is happening because rent a car are going at reckless speed, at very high speed, so ते बंद जावपा जाय. सो तेंचे परमीट बी कॅन्सल जातले जरी found? Yes, we will take, if there is multiple offences, definitely we will take the strictest of action.